បាទសូមជម្រាបសួរនិងសួស្តីដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ថ្នាក់ទី4នៃបទរៀនដោយលោកគ្រូគឹមថងបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងរៀនជាមួយលោកគ្រូនៅមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរសម្រាប់ថ្ងៃពុធ12រោចខែចេកឆ្នាំជុះតោសៈពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនឹងថ្ងៃទី17ខែមិថុនាគឺសករាជ2020បាទអញ្ចឹងមេរៀនភាសាខ្មែរថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនមេរៀនថ្មីសំណេរ ការពណ៌នាអំពីមុខរបរបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះគឺយើងចាំបាច់បងប្អូនចេះពណ៌នាអំពីមុខរបរដែលមាននៅក្នុងភូមិប្អូនឬក៏ទីកន្លែងដែលបងប្អូនរស់នៅថាតើគេប្រកបរបរអ្វីខ្លះគេធ្វើអីហើយចេះរៀបរាប់ថាបងប្អូនចេះសរសេរតែចំណេះអំពីការពណ៌នាមុខរបរអត់តែយើងមិនទាន់សរសេរជាអត្ថបទណាវែងវែងនេះយើងគាត់ចេះសរសេរពីផ្លៃផ្លៃណាអត្ថបទផ្លៃផ្លៃអញ្ចឹងមេរៀននេះនឹងជួយបងប្អូនជាលើកក្នុងការ ដឹកនាំបងប្អូនក្នុងការសរសេរអត្ថបទខ្លីមួយដែលព័ត៌មានអំពីមុខរបរនៅក្នុងភូមិបងប្អូនបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើកសៀវភៅភូមិភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី4ទំព័រទី115ណាបាទទំព័រទី115បងប្អូននឹងឃើញ អត្ថបទខ្លីមួយដែលគេព័ត៌មានអំពីមុខរបរអ្នកភូមិខ្ញុំបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូនឹងអានឲ្យបងស្ដាប់ថាតើការព័ត៌មានអំពីមុខរបរនឹងអត្ថបទនេះគេព័ត៌មានគេនិយាយបែបមិនខ្លះណាបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនគ្នាចិត្តចង់ត្រង់ត្រាប់ស្ដាប់បាទមុខរបរអ្នកភូមិខ្ញុំគ្រួសារខ្ញុំរស់នៅក្នុងភូមិសំរោងសំរោងស្ថិតនៅតាមមាត់ព្រែក ក្នុងស្រុកកំពង់ត្របែកខេត្តព្រៃវែងនៅរដូវវស្សាភូមិនេះលេចទឹកជារៀងរាល់ឆ្នាំគ្រប់គ្រួសារក្នុងភូមិមានទូកមួយសម្រាប់ធ្វើដំណើរនៅរដូវទឹកលិចប្រជាជនរស់នៅក្នុងភូមិខ្ញុំក្រៅពីជនជាតិខ្មែរមានចិនវៀតណាមនិងចាមជនជាតិចិនមិនធ្វើស្រែទេពួកគេច្រើនរកស៊ីលក់ដូរ ឪពុកម្ដាយខ្ញុំនិងអ្នកភូមិខ្លះទៀតប្រកបរបរធ្វើស្រែនៅរដូវវស្សាគេធ្វើស្រូវឡើងទឹកនៅរដូវទឹកស្រកគេធ្វើស្រូវប្រដេញទឹកទុកសម្រាប់លក់ក្រៅពីធ្វើស្រែឪពុកម្ដាយខ្ញុំធ្វើចំការនិងដាំបន្លែសម្រាប់ដោះស្រែជីវភាពប្រចាំថ្ងៃប្រជាជននៅក្នុងភូមិខ្ញុំមានអ្នកសាទុកកស្ទើគ្រប់ផ្ទះ ព្រោះពេលទំនេរពីការងារគេនាំគ្នានៅសាត្រីគ្រួសារខ្ញុំពេញចិត្តនឹងរស់នៅទីនេះណាស់ព្រោះវាជាទឹកដីកំណើតពិសេសទៅទៀតនេះប្រជាជននៅទីនេះចេះសាមគ្គីគ្នាជួយធូរៈគ្នាស្រឡាញ់គ្នានិងមានអធ្យាស្រ័យចំពោះគ្នាជានិច្ចបាទអញ្ចឹងអត្ថបទខ្លីនេះបានចាប់ត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញថាអត្ថបទហ្នឹងវាមិនមែនពីទេវាខ្លីទេណា ក្នុងការព័ត៌មានអំពីមុខរបរអ្នកភូមិអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនបានស្ដាប់លោកគ្រូអាចឲ្យបងប្អូនអានខ្លួនឯងហើយតាមអង្គការឃើញអីខ្លះនៅក្នុងអត្ថបទហ្នឹងតើពេលគេសរសេរអំពីអត្ថបទព័ត៌មានអំពីមុខរបរអញ្ចឹងតើគេភ្ជាប់មកជាមួយអីខ្លះបាទទីមួយដើម្បីសរសេរគឺបងត្រូវដាក់ថាអូនរស់នៅទីណាសិនមែនអត់អូនរស់នៅភូមិណាមែនទេដើម្បីបងប្អូនសរសេរពីមុខរបរអ្នកភូមិអូនចេញបងត្រូវធ្វើថាអូនរស់នៅភូមិណាហើយភូមិអូននោះស្
nâng ở đồng bằng ở Phnom bà được không ai sọc ai không ai sọc ai hai ai được còn được không ping bà và to tiếp ông khuyên tha thì cả vì đợt đời nó đợt đời người ta đợt đời một sáng cũng đang mạch bà lại tập đợt prang cũng đang mạch bà hai một chi cho luôn đang nông cung của ông đó thì mấy cái cơ hội nhờ ông cái nội là bọn nó tập chi cho luôn đang nông cung kế đấy ta mình chỉ được làm chứ cái vẻ vị chuẩn chiết được nông cung mà đó cung kế nước mình chuẩn chiết cả vị mai đại chi chuẩn chiết ở chuẩn chiết đào cũng chuẩn chiết bao nhiêu nữa mình chuẩn chiết đại tiên chuẩn chiết chân Việt Nam một trà bà nội là quả kế bà có mắc cái vẻ tha chuẩn chiết mùi mùi nước đổ xì kề bà tôi mất tích cái prapi một bao bao đẹp cung một bao sờ một bao sờ đẹp cung bị trời thôi ấy còn bò thôi ấy bà tôi cái prapi ấy bà bây giờ đấy đẹp cung bây giờ thôi ấy bà nhưng nó mất bảo cái thằng đẹp cung miền của một con này sàn trở nên và sao bây giờ đấy kinh chế nó biến từ stray để từ biến sang tray bà cho
trong trái ôn tới phạm vi trong đó là ôn miên trong cung cung ôn tam ôn sở lại cung ôn là bệnh lan bà chấn tay ca đẹp ôn tới phương nước nông mi hiện nít cứ ôn ở mẹ tập xây ở na được gọi ôn liên a tập bọt đấy đấy bà cứ ôn tới liên sở xây ở tập bọt lại ngồi tẹt to một pin ca con ở đây ở khi tập bọt trong cung bọt ôn bà chấn nó cũng miên sầm đủ hai sát nên là khiến là bay ôn liên sơn ca tập xây bà chấn ôn khơi nít mà mẹ ôn phải được ông mua đại lý mua để tìm bài thế cứ lục prap chơi được bài của ông nông ca đi xuống nông ca là xe tập bọt nào thì chắc nông ca là xe qua để làm pin một bọn này không tìm mua con thử đâu ha ta cũng ta nè luôn được nông cùng này chắc ông cha ta sử dụng là Giêsu nó mất tay mình bắt bằng lên mua để tìm tiền ha lại mà hai mức hẳn hai lại to thì hai hẳn hai lại to thì rất hẳn mà nó về được ông lại to to thì rất chi tiết cặp thang hai ăn bọc thang hai muối đấy ba ăn bọc phai muối này nhưng bạn đại được mua được tiền bay mới chơi sử dụng nhiều loại những tiền và còn sử dụng tiếp mức con cho một toàn mắt của một tiếp con được cho đa một toàn và cho đa một toàn mắt con sẽ đẹp cùng nhóm ở nhóm luôn nơi trong cùng liền liền như nào và cùng nhóm thật ra được bọc này và cùng con sẵn ở trong được bọc này kia được bọc bọc tre được còn được bọc nông bọc này kia và trong cùng ấy sau đó ấy khai ấy và còn mà tiếp ông khăn còn lại chắc ông khăn mà khăn chắc ông là xe to không nhóm cái bị chun chít máy nên chun chít mình chun chít ấy tiếp để đồ nơi còn đạm màu mình chun ấy thành chun chân được còn chun ấy tiếp ông đạm màu để không khung ông mình tại máy còn là khung nhóm mình tại chun chít máy đồ nơi trong tay và còn mắt khăn còn mắt ông xe to tiếp ông bạch bằng lên chỉ rùa xa nhóm nên còn chia chun chít ra còn có bỏ bò ai kì còn phương xa nhỏ cá được gọi ghế lũ đố cứ có để sao tới đây của ảnh bà đó bắt tiết ôn tự khăn được xây to ta phải chia cho nông cung ôn nó mới chia thiệt vậy bà phải chia cho nông cung nhóm mới chia được thiệt cùng thì hơn cùng thiệt hai ảnh bà rút đẹp khúng tay tại nó biết có con một bò mình đá chơi cho được ôn với con mình đá bên kia đồng này lại cho chúng ta bà tự vợ của con mới chia thiệt cùng thiệt bà tìm rằng ta cục kê mình ta chẳng cho mình ra những cục nê ha nè cung nó mình ta chẳng ra những cục nê bà là bê mình tục cửa rè thì còn mình khi ở sau đấy nè cung nhóm tay tại chuối nê tay tại hay gì mình tục cửa rè nê chú mình tục mình ở mó bê mình kri á ở sau này chẳng đời bà nó có ôn xe mà nè cung ôn ta chẳng ra những cục nê tục mình ở mó bà chẳng nối trong cao ý ta ôn nó mẹ ra mấy chẳng cung còn lại là ôn không thể ôn nên hắn nông cung là ôn là xe nè ôn mẹ ra mấy chẳng cung ôn rồi coi chẳng mạch ôn là xe màu bà cũng hay là cô trở lại cô có cô tin đi chỉ tận đây thông tham với bọn mạch mạch bà trên cái ca này con trời thuốc cứ con trời sở xe ăn tập mặt lấy mối đại qua là để ông tin một đọc bó nó cùng một bọc ô đã đạt được nó chứa một đọc bó này cùng nhỏ còn tổng mắt ông tay chung ai mắt là xoay trang sử mùa đọc mắt là bây giờ có ai con kia một con ngà là xe và sau dịp ông đã viên sử mùa chui chiếm lâu nhưng tích ông ăn là xe tất kia là xe bị ấy mẹ nát bà chứng lực của ban điện trong sử mùa là bây ឡើយឆ្លើយតតរហូតតែក្នុងរសីមកអត្តបទផ្លៃមួយហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹងអរគុណបងប្អូនគ្នាសម្រាប់ការតាមដានទស្សនានៅវីដេអូនេះសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងជួយពីអ្វីដែលលោកគ្រូបានបង្រៀនថ្ងៃនេះផងដែរសូមជួយពងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមានសុខភាពល្អរកស៊ីមានបានរៀនកាយនិងមានបញ្ញាវាងវៃផងដែរបាទអរគុណជម្រាបលា